La dignité à nos aînés, sans ki nou zenes perdi lespwar. Paul Bérenger ti fer enn apel, donn enn nouvo zenes o MMM, se fe. Mwa, mo pe fer enn apel ek mo bann kamarad zordi. Dan trwa zour, zedi, nou pe al vote pou enn eleksion ki bien, bien, bien inportan dan listwar nou pei. Mo pe fer zot enn apel, mo bann kamarad. Donn enn nouvo zenes nou pei. Donn enn nouvo zenes nou parlman. Donn enn nouvo zenes nou gouvernman. Met dimoun konpetan, met dimoun ki ena lame prop, met dimoun ki ena latet ot. An 2019, inn ariv ler nou vot pou nou pei. An 2019, inn ariv ler nou vot pou tou bann sitwayin. An 2019, inn ariv ler pou vot pou dignite nou bann ene. An 2019, inn ariv ler pou vot pou lespwar nou bann zenes. An 2019, inn ariv ler pou vot pou laproprete, lameritokrasi, lazistis sosial, lonette. An 2019, inn ariv ler pou vot Paul Bérenger kom Premie Minis de se pei. Li bizin al may li ek Xavier Duval. Tap lestoma pou al touse Xavier Duval, mem zafer, li gagn toupe zordi, vinn kritik MMM, kritik Paul Bérenger, papa. E isi, ena Adrien Duval e konpagni ki pe poz kandida. E ou la? Nou, MMM, nou pa'nn amenn rol zoli mamzel. Enn zour sorti ek tel lom, enn zour sorti ek lot. Enn zour Ramgoolam, enn zour Pravind Jugnauth. Sa Adrien Duval la ki pou vinn montre nou ledwa, pou vinn fer laleson a nou bann kamarad kandida dan sirkonskripsion. Bann militan, militant, ena enn devwar sanksionn li e so bann kolistie. Misie Ganoufon sa, lerwa 14, rezilta kan pou kraz bwat li pou gagn sok. Obeegadoo parey, misie konn tou. Bel, bel dialog. Me dan le konkre, zero. Nek dialog, dialog, bon parler. Zot konn li pli bien ki mwa, mwa osi mo konn li inpe. Pe tap lestoma, Jeux des Iles gagne akoz li. Li ki fer gagn meday. Eta. Non, li ete pa kone dan spor. Li parey kouma sa stad George V la, papa. Olie zwe foutbol, ti pe vinn enn pisinn. Ou kone konbien kas inn depanse ar sa, kan mo poz kestion dan parlman, stad George V, sa li konsern zot. Lans sipoze enn tender, pran konsiltan, lans tender, gagn de soumisioner, toulede preske, zot bid preske parey, 90 e kelk, 89, pa aksepte zot, pa aksepte, rezete, apre, swazir enn lot, san okenn prosedir, swazir enn kopin, sirman zot sa, e finalman travay la termine, mal fer, avek tou problem ki nou kone pandan Jeux des Iles, 110 milion. Refiz 89, 90 pou aksepte 110. E tou bann infrastriktir ki'nn renove ayer, napa ena transparans ladan. Ena enn lekip sa, ki zot mem swazir kisannla pou renov tel sit, tel sit, tel sit. E parmi sa bann ki asize swazir la, ena inn donn zot mem kontra. E nou pou ankete sa. Nou pa pou res trankil ek tou sa bann zistwar la. Alor, mwa, mo mesaz zordi ek zot, li kler. Lelektora MMM inn retourne. Isi dan 17 kouma partou ayer, selman res vizilan. Res vizilan. Pou mwa, li kler ki isi osi dan Pierre Pib, li pou enn 3-0, me selman bizin travay ziska dernie ler. Napa sed terin. Pa ti dan gouvernman. Pandan 3 an, zot dan lopozision, se vre, me zot finn kit terin. Adrien inn kit terin, konpletman kit terin, inn konpletman negliz bann Kipibien. E azordi, li pe vinn dan site Atlee, li pe vinn dan site Joachim, dan site Malherbe, li pe vinn aste konsians dimoun, pe vinn fer bann politik bon marse, donn manze bwar, pou fer dimoun krwar, hein, ki bizin al vot li. Me Kipibien pa bann inbesil, Kipibien ena bonn memwar, e an tan e lie, nou sir e sertin ki nou pou donn a Adrien Duval laleson ki li merite. De lot kote, dan MSM, nou ena nou kamarad Obeegadoo, nou kamarad, anfin. Nou ena Obeegadoo, ki pou nou dan Pierre Pib, se enn laont. Obeegadoo deklar enn gran minis de ledikasion. Mwa, mo kapav dir ou, mo dan ledikasion depi 40 an. Apar lefe ki li konstrir, me sa osi, li konstrir bann kolez. Fode donn li larzan. Fode dir ou kisannla ki ti minis de finans alepok, inn donn li larzan pou konstrir bann kolez. Me apar konstrir bann kolez, li pa sanz nanye dan sistem ledikasion. E sistem ledikasion, li an net defazaz avek larealite lanplwa a Moris. Me mwa an partikilie, seki mo ena pou blam Obeegadoo pou enn zafer, se enn zafer ki dan nou rezion la mem, dan larezion Atlit. A sak fwa ki li ti dan rezional, e mo koz sou la koreksion de nou kamarad Jocelyn ki zis akote. A sak fwa ki nou dan rezional, nou dir Obeegadoo, pran sa dosie lekol Atlit la kont. Li pa normal ki enn lekol ki ena enn staff, ki ena enn head teacher, ki ena trwa deputy head teacher, ki ena enn staff ansegnan, non-ansegnan, sekirite, 25 a enn trantenn dimoun, avek enn school population de 52 zanfan selman. E dan sa lekol la, zame bann zanfan la reisi, toultan esek, toultan ale esek sir esek. E pa pli tar ki sa lane la, finn ena selman sink admision. E dan sa sink admision la, ena trwa zanfan ki finn kite, ki finn al ver lot lekol. Lekol Atlit, se veritableman enn labatwar pou sa de trwa zanfan ki pe frekant sa lekol la. E nou, nou dir, nou rann grandman responsab Obeegadoo ki zame li finn interese okip sa dosie la. Nou, nou dir dan nou program pou Curepipe, nou dir dan nou program pou Curepipe ki ansam avek bann abitan de larezion, ansam avek bann fors viv ki nou deza rankontre dayer, nou ansam, nou pou met latet ansam, nou pou gete kot problem sa lekol la vini, e si bezwin, si nou bizin transform li, kouma inn transform lekol Istri an enn gran kolez pou fi, kouma inn transform an MBC an enn Open University, si bizin transform lekol Atlit an kiksoz dot ki pli prodiktif e ki valoriz landrwa, ki valoriz larezion, ki valoriz bann zanfan de larezion, ebien, nou pou fer li, li dan nou program sa, kamarad. Mo bien kontan det parmi zot. E mo parmi zot le landime de sa miting sok diyer. Mo remersie tou bann zenn, tou bann trwaziem az, parski yer dan sa miting Port Louis la, mo'nn trouv bann trwaziem az dibout pandan 2 zer tan, 3 zer tan, anba sa soley la dan Port Louis. Zot tou ki ti prezan yer, mo dir zot enn gran mersi. Parski nou ti fer enn mari miting Barchacha kot mwa. E yer, nou'nn fer enn miting sok dan Port Louis. Vremem, mwa mem, mo pa ti atann ki pou ena otan dimoun, otan lantouzias dan sa miting la. Mersi. Finn enn gran kiksoz yer. Enn aster la, nepli fer miting kouma dan lepase. Fason fer kanpagn bien sanze. Aster la, ena Facebook, internet. Me kan bizin zot prezans dan Barchacha e yer a Port Louis, bann militant, bann militan, bann sinpatizan, sinpatizant inn prezan, kom se swar isi a Site Atlit. Mersi pou sa. Fizi MSM, fizi travayis, sote, fout. Dabez, dabez. E wi, dabez. Mo bien riye. Ena enn ti bonom, li premie minis, li. Li enn premie minis par linpos. Li pena gabari pou et premie minis, nou dir fran. Mo pa dir sa mesaman. Mo dir sa, kom dir Angle, kom enn statement of fact. Li pena gabari pou et premie minis. La, li tonbe lor li. Apel Mentor, pa manter, hein, Mentor. Apel Mentor. Pov Mentor, beze. Sa kou la, lady ki vinn o sekour piti la. Me la, beze la. Zot apel biye 25 roupi. Li arive pou kol sa partou lor miray la. Fode kan ki kalite beze MSM ete. Pou al apel lady o sekour. Mwa ena 50 bann ane lexperyans, krwar mwa, MSM pe al perdi sa eleksion la, move kalite, MSM pe al disparet. Disparet. Sa kote MSM? Kote travayis? Enn boug, li deklar lion. Deklar lion, tap lestoma, li dir, li pou al tousel dan eleksion. Li pou imit MMM, li. Al tousel, boure al kasiet anba lezel kok. Ou deza trouve sa, lion ki kasiet anba lezel kok? Pa fouti al tousel dan eleksion. Boure! Al apel Xavier Duval o sekour. Laont lor li. E pa fini. Boure kit sirkonskripsion nimero 5, sove! E ou la? So papa Chacha Ramgoolam, premie fwa ti ena eleksion zeneral, avan inn poye dimoun ki ti ena drwa de vot. Premie fwa ena eleksion zeneral dan Moris, 1948. Ramgoolam poz kandida dan sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet. Tou so karyer, li finn depite, li finn premie minis dan sirkonskripsion nimero 5. So garson finn depite, finn premie minis dan sirkonskripsion nimero 5. La boure kite nimero. Me ki kalite lion sa? Sa pli bon fouti. Alor nou bann adverser. Mwa, mo fier, mo pa fezer. Me mo fier. Mo ena drwa fier. Mo dir ou fran, 50 bann ane, pena boukou dimoun atraver lemond ki fer enn karyer 50 bann ane, pena enn tas lor li. Mo fier, mo pa fezer. Mo fier, me nou pena drwa fezer. Nou pa bizin fer kanpagn, nou. MSM pe tir tou PC travayis, travayis pe tir tou PC MSM. E toulede malam, toulede voler, toulede bezer. Akoz sa dimoun inn plin. Non, ou gagn rezon. Ki zot pe dir? Wi, mo voler, me to pli voler ki mwa, to pli voler ki mwa. Wi, mo bezer, me to pli bezer ki mwa. E vwala koumsa sa. Nou, nou fier. Nou fier e dimoun inn plin ek sa kalite politik.